Tere tulemast minu uuele videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Ma olen nüüd juba mõnda aega teinud videosid erinevatest matemaatika ülesannetest, siit teemast ja sealt teemast. Ja ma mõtlesin, et ehk on tulnud aeg teha üks pikem kursus ühel ja samal teemal. Ja kui ma mõtlesin, et mis see teema olla võiks, siis ma leidsin, et selleks võiks olla näiteks geomeetria. Sest ühest küljest on see valdkond, mis mulle endale väga meeldib, Ja teisest küljest ma tunnen, et selle koha peal on meie koolihariduses pisukene auk, mida siis võiks täita. See video, mida te praegu vaatate, on selle sarja sissejuhatav tutvustav video, milles me teeme tutvust selle tööriistaga, millest meil kogu kursuse vältel hakkab hästi palju kasu olema. Ja selleks, et seda tööriista üles leida, onge palun käima oma veebibrauser, Ja minge niisugusele aadressile nagu www.geogebra.org. Et selle tööriista nimi on siis GeoGebra. Ja selleks, et teda siis kätte saada, vajutage siin GeoGebra webilehel nuppu download. Ja siin on nüüd mitmeid võimalusi selle programmi kätte saamiseks. Noh, üks võimalus, kui te tahate seda programmi endale arvutisse installeerida, siis vajutage siit installers. Ja ta saate siit valida kas siis Windowsile, Macosile või Linuxile sobiva versiooni. Või kui te tahate enne lisa proovida või ei taha seda omale arvutisse installeerida, siis teil on võimalik seda jooksutada ka oma brauseris. Nüüd, enne kui te saate seda brauseris jooksutada või ka oma arvutis jooksutada, peab teil arvutisse olema installeeritud Java. See on programm, mis on kirjutatud Javas ja tahab siis Javat enne arvutisse saada. Kui teil on kas Maci või Linuxi arvuti, siis tõenäoliselt on teil Java juba olemas. Kui teil on Windowsi arvuti, siis tõenäoliselt te peate selle omale enne installeerima. Nii et selleks, et Javat kätte saada, minge brauseris niisugusele aadressile nagu www.java.com ja teid viiakse siis Java allalaadimise lehele ja siit võite siis vajutada Free Java Download ja Teid siis suunatakse edasi lehele, kus te saate oma arvutile sobiva Java versiooni alla tõmmata. Minu arvutis on Java juba olemas ja ma ei hakka siin koha peal samm-sammult kõike seda installeerimist läbi tegema, aga me paneme siia samma veebilehele linki selle videole, kust on võimalik siis näha samm-sammulist õpetust, kuidas Javat installeerida. Nii et kui teie arvutis Javat veel ei ole, pange palun video selle koha peal korraks seisma. Vaadake seda Java installeerimise videot, installeerige omale Java ära ja tulge siis mõne hetke pärast tagasi. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite edukalt omale Java installeeritud. Ja läheme siis nüüd tagasi sellele lehele, kus me saame GeoGebra käima panna. Ma vajutan siis praegu ja Applet Start nupu peale ja ma panen omal GeoGebra siin brauseris käima. Ta küsib minu käest, kas ma tahan lubada selle programmi käivitamist. Ma ajan talle allow, et luba. Ja mõne hetke pärast ma näengi niisugust töölehte. See tööleht on siis sisuliselt teie vihikuleht, kuhu me saame hakata tegema erinevaid geomeetriajoonisid. Ja siin samas Selle video kõrval on teil ka üks tühi tööleht lahti. Te võite sellega mängida ja me anname teile kohe ka ühe väikese ülesande. Aga vaatame siis kõigepealt läbi, mis tööriistad meil siin programmis olemas on. Meil on olemas niisugused tööriistad, nagu teil koolis matemaatika tunnis sisuliselt on. Näiteks siin on olemas kõigepealt tööriistad selleks, et joonistada punkte. Tööriist, millega saab lihtsalt joonistada. Vaba punkti, tööriist, millega saab punkti defineerida kahe joonelõike punktina, tööriist, millega saab teha näiteks lõigu keskpunkti. Siis on siin olemas tööriistad sirge tegemiseks läbi kahe punkti, lõigu tõmbamiseks läbi kahe punkti, kiire tõmbamiseks läbi kahe punkti. Siin on siis olemas tööriistad ristsirge joonistamiseks, antud sirge paralleelsirge joonistamiseks, keskristsirge joonistamiseks, nurgapoolitaja joonistamiseks. Tööriistad erinevate hulknurkade joonistamiseks, ringjoone joonistamise tööriistad keskpunkti ja ühe punkti järgi või kolme punkti järgi ringjoonel,
rikkimiste kõverate joonistamiseks tööriistad, nurkade joonistamiseks, erinevate geomeetriliste teisenduste joonistamiseks, teksti kirjutamiseks ja noh veel mõnesuguseid tööriistu, millega me siis töökäigus tutvust teeme. Aga proovime siis nüüd väikese harjutuse teha. Võtame siis, valime selle tööriista, mis võimaldab meil joonistada vabu punkte. No, joonistame siis, teeme klikiga siis ühe punkti ja teise punkti ja kolmanda punkti. Ja võtame nüüd tööriista, mis võimaldab kolme punkti järgi joonistada ringi joont. Ja klikime siis nüüd need kolm punkti ilusti veel läbi. Nii, näete, kui ma liigutan seda ringi joont, ta saab aru, et võt kolmas punkt on lähedus, siis ta fikseerib selle ringi joone siia ära. Valutan klik ja nüüd mul ongi ringi on läbi kolme punkti. Ja kui ma võtan nüüd tööriista, mis on siis punkti liigutamise tööriist, siis ma võin seda kolmandat punkti näiteks siin liigutada edasi tagasi ja see ringi on liigub kaasa. Et see ongi siis selle geomeetria joonistamisprogrammi huvitav omadus, et ma saan neid kõiki jooniseid dünaamiliselt muuta. Nii, ja nüüd on siis käes esimese ülesande koht. Võtke siis siin kõrval lahti olev tööleht ja joonistage sama pilt, nagu mul siin praegu on. Ehk siis tehke kolm punkti ja tõmmake läbi nende ringjoon. Ja ülesandeks on konstrueerida sellele ringjoonele keskpunkt. Nii, et kui ma vean seda ringjoont suuremaks või väiksemaks, et siis see keskpunkt liiguks samamoodi kaasa, et oleks alati selle ringjoone õige keskpunkt. Et siis tuletage meelde, kuidas kolmnurga ümber ringjoone keskpunkti konstrueeriti. Otsige siit üles vajalikud tööriistad ja tehke see konstruktsioon ära. Pange siis see video korraks kinni. Joonistage see konstruktsioon omale siia kõrval olevale töölehele ja siis pange see video jälle käima. Head pusimist teile! Ja tere tulemast tagasi! Ma loodan, et te leidsite sellele ülesandele lahenduse ja proovime siis selle lahenduse läbi teha. No, kuidas joonestati kolmnurga ümber ringjoonele keskpunkti? Seda siis tehti niimoodi, et meil oli tarvis kolmnurga kahele küljele keskrist sirgeid ja nende lõikepunkt oli siis ümber ringjoone keskpunkt. Nii et joonistame siis kõigepealt ära selle kolmnurga küljed. Selleks võtame tööriista, mis võimaldab meil tõmmata lõike kahe punkti vahele. Ja joonistame selle, kes joonistame praegu kõik küljed vara. Vaja läheb küll end kahte külge, aga joonistame ka kolmnurga välja. Siis võtame tööriista, mis võimaldab meil leida keskpunkte. Ja teeme siis kahele küljele keskpunktid. Nii, vaatame, kui me nüüd liigutame seda pilti, siis tõepoolest küljed liiguvad kaasa, keskpunktid liiguvad kaasa, eks ju. Kõik on õige. Järgmiseks võtame nüüd tööriista, mis võimaldab meil joonistada sirget, mis on ette antud teise sirgega risti ja läbib ette antud punkti. Valime siis ära selle lõigu ja selle punkti temal näete jällegi, kui ma siia punkti lähedusse saapun, siis geokebra ise tunneb ära, et aha, lähedus on punkt, millest võib kinni hakata. Nii et nüüd ma siis joonistasin selle keskrist sirge ära. Kui ma nüüd liigutan, näete keskrist sirge liigub kaasa, kõik on õige. Ja ma võtan uuesti selle sama tööriista. Joonistame nüüd siis sirge risti selle lõiguga ja läbi külje keskpunkt. Nüüd mul on kaks keskrist sirget olemas. Ja see punkt, mida ma otsin, on nende sirgete lõikepunkt. Ma valin siis tööriista, mis võimaldab mul leida kahe joone lõikepunkti. Valin siis ühe joone, teise joone ja geokebra automaatselt joonistab mulle siis nende lõikepunkti ära. Ja nüüd, kui ma siis vean seda ringjoont siin edasi tagasi, siis näete, et see punkt F tõepoolest on alati seal ringjoone keskpunktis. Nii et see oli siis selle ülesande lahendus. Võtke, mängige veel natukene selle tööriistaga. Proovige erinevaid konstruktsioone teha. Tuletage koolitunnist meelde, mis moodi mingisuguseid, no näiteks siseringjoone keskpunkti leiti. Ja harjutage natukene selle tööriistaga töötamist. Ja kohtume teiega juba
järgmises lahendus.